Horas marhita di saluhuna hamu damang nang dainang. Tapasada marohana pikirata. Tapuka maparminggota marede mahita syabukwede 112 ayat sada sa rodi ayat tolu. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi parbadia, na tumupalangit dohot tanoon. Amen. Mga sahod debata sa hamunangad do ulahonotta, ngot maho ale parhinaloan, tarsunggul maahu dibuha siang ari. Ujiok kumaho di tonga-tonga niyak kabangso, ale Tuhan. Edehonok kumaho, ale Tuhan debata amanami na di banwa gijang. Saile homatuhami roha na tugu, nabadia, pikiran na denggan dohot roha na ringgas, pasauton ulaon na denggan. Saile hodami tuhami as. Amen. Nabi na bumi marpungudo sunenai memuji oh Tuhan naso Nabi tangiang nangendenai napasangapun goarmi sai topot mahuriami nabi na pungu-pungubi tupoimo huriami tupoimo huriami. Huriani Panginoon magogo turajani uriai tupoy
bade batam ninna de batatta dang jadi marakku pau bahenommu de batam patik paduahon dang jadi ganaonmu jaladang jadi sumanonmu manangahan na di banua gijang dohok na di banua tongaon rodi na di bagasan aik na di turuni tano yanggo tunggabe si sobaon manak sioloan patik patuluhon dang jadi dohonon goar ni debata yanggo soture dalanna ay honauhum na dosogot akan amar sineang di goarna patik paupaton ingot hamuma pabadiahon nari minggui dinaunomari maulahamu nasa siulaumu alai anggo ari papituhoni ari pada diana ni jahu bade batam doi dang jadi homangula anggo dinasadari manang anakmu pe manang burung manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru ro dipinahanmu ro diisi ni hutani halak pe namangibati hutam ai dinaunomari do ditoppa de bata langit dohot tanu dohot laut dohot nasai sina dungi maradia doibana diari papituhoni dibaheni do ubahen na dipasu-pasu di bata jahuba patik papituhon unakko mangalakku patik pawaluhon unakko manakko patik pasiyahon unakko olo makatidakkon hatana sotutu maralohod donga jolma patik pasapuluhon dang jadi haliangan niroham bagas ni dongamu dang jadi haliangan niroham donga saripe ni dongamu manang naposona bawa manang naposona boru-boru manang lobuna manang hodana manang dia pe ugasan ni dongamu beha padok ni debata taringo tu patik na sapului odo audo jahu bade batam ninna debatata pargogo na suhatu dosan jala parrimas siluluhod dosan yama-ama tu pinoparna rodi suddup patuluhon rodi suddup paupaton pinoparnya kana sugro hadiau alai asidoro hakku diakkana baribu-ribu akkana barholong niro hadiau naso mangalaosi patikki atong rak mangidogugo mahita tu debata mangulahon nahobar tu patik nai ale Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon nahobar tu patikmi amen. Majau, majau,
Tatopoti madosata diadupan ni demata martangiang mahita. Ali di batanami namarasiroha jalan abadia. Amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang pigahali hami rotu jolom. Uhilala hami. Riko doa siniroham disaluhut hami halak pardosa. Alani ido ubahen nahu paserep hami dirin hami sadario di jolom. Jalahu paratopot hami. Tung najo-jo do hami manibil sianak kadalamu. Nabadia songo biru-biru nalilu. Sayu nakpabali hami siya jolom. Alani dosa nami. Aidang di halomon roham hamatean niak kapardusa. Alai hamubani rohado di lomhon roham. Asa mangulu. Se sama saluhut hageduhon nami. Dohot pangalusyon nami. Marhite-hite pangulu nami nasasadai. Anakmu Tuhan Yesus Kristus. Say pahot maasin roham di hami. Marhite-hite panidangion. Dohot hagogoon ni todi porbadia. Asa tarapul situturo hanami majoho. Asa patun, tigor, jaladolat hami marpangalaho. Bain hasangapod di guarmu nabadiai. Amen. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan di dosata. Molotung adong manang ise namar dosa. Adong do pangodyata diamai. Ima Tuhan Yesus Kristus na tigor rohai. Jalaibana do pardenggana taringot tu dosata. Alai dada hola taringot tu dosata. Doho do taringot tu dosa ni saluhut portibion. Hasangapon ma di debata na dikijang. Amen.
hatani debata trupuk epistel di Parminggota di mana tersurat di buku Heber bidu 10 sada mamuka maisayan ayat 8 saha rodiat 10 tajahama marsikat sorin hinorhon ni hapor siaudo mangului si Abraham dung dijo bukas tutano si jalaonna bahen tiat-tianan sau doi bana bukas suadong diboto si topotonna ai di paimai maduhuta na marujahan nahot na pinadean jala pinaulu ni debata di baheni tubuh dosian nasasadai naung mate dohonon nasa torop di bintang di langit, nasa gudang nirihi di topi laut, nasa dapot bilangan. Marhite-hite padok nasida sisongoni di tariason. Pajalahiru nasida di Parsabuloan. Alai nadumenggado di halunguton nasida ima di Banua Gijangi di Baheni dan di Hailahu debata nasida naolo do ibana goaro debata nasida ainunga di pauli di nasida sadahuta ido sahatna martua wakana tumangihon hatani demata jala nau peopsa amen.
tidakon maha porsiaw tai, songon na hinatidakon idongata sa porsiaw, di sadok portibion, rap mahita madok. Hau porsea di debata jahuba, ido ama parguguna suatu dusan, na tumupalangi do tanon. Hau porsea di Yesus Kristus, anak di debata jahuba na sasadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabe siya tod di parbadia, adora suhabubuhan. Hido tuhata na tumaon na bernit, di panghuman ni Silatus, na mati terpajal do ibana di hau pinor silang, na tua tubano toru dong ditanom, na mulak mangulu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lahundur tu siamun di bata jahuba, amanai pargugo na suatu dosani, di sima ibana pai mamulak sogut tanoon, manghumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea di porbadia, caraluk sadahuria na badia, uria atau panyalak Kristen akka na badia, dohot dihasani dosa, dohot dihatai na madog, mulak mangulu sogut daging halak naung mate, dohot dihanguluan na sorasuda. Amin.
Ci. Tikting masa di Minggu Pawaluhod dong Trinitatis 10 Agustus 2025. Naparjolo Guarni Minggu. Guarni Minggu ta sadarion ima Minggu Pawaluhod dong Trinitatis. Hasi tulusadaon ni debata do tema Sai 00 do mata ni Jehovah tu akka nama kabiari ibana. Bagian dapat duahon dak danak nasorang. Nah di hari Minggu 3 Agustus 2025 di basa-basa hontuata do sada dak danak bawa di keluarga niamata David Sipayung inata Nelvia Borutaba ruas ni Huriata nir sadawalu duonom sianwik Getsemani ipasdo dak danahi nang natorasna. Bagian napatuluhon padidion nabadia di hari Minggu sadarion 10 Agustus 2025 duksipul jamita patu paun ni huria do padidion nabadia tu walu halak yanakon ni huriata. Bagian napapaton maka tidakon haporseaon di hari sadarion Minggu 10 Agustus 2025 di parmingguon botari maka tidakon haporseaon nama sahalak namar baju. Bagian napalimahon naneng marbagas tikting paduahon naeng majalo pasu-pasu parbogason ma Richard Rivanto David Siaturi Eskom anak niamata pasu Siaturi nahinan tubuni inata Juli Mastaria baru manurung ruas ni HKBP Setia Mekar dot Orwanna Naomi Wiramah Borugultom sarjana gizi boru ni amata situa Dr. Andus B. Gultom tubuni inata Dr. Anda Neti Mutiara boru Lubatowing ruas ni HKBP Depok Sada Nasian Uik Judea. Pamasuk-masuon di hari Sabtu 10 Agustus 2025 di HKBP Sutoyo. Bagian napaonopon ruas Nataba. Mamuka Minggu sadarion 10 Agustus 2025 gabe ruas ni HKBP Depok Sadama keluarga Rio Asiando Ritonga inata Jasmine Bestri Boru Silalahi inganan Gang Musola Sada nomor Sada Siawalu A Bojong Pondok Terong Cipayung nir 2 Sada 00 Wik Bethlehem. Nasida Rosian HKBP Rantau Parapat Resort Rantau Parapat. Bagian napapituhon ruas Parguru. Mamuka Minggu 10 Agustus 2025 gabe ruas Parguru di HKBP Depok Sadama naparjolo keluarga Irwan Rahmat Sihar Siahaan inata Dahlia Martauli Boru Simanukalit Rabdohot Sahalak Yanakon inganan Jalan Taufikur Rahman Beji Timur Wik Kapernaum napaduahon keluarga Johannes Sibarani inata Marni Sarti Uli Boru Sibolon Rap Dohot 2 halak Yanakon inganan Jalan Kamboja Depok Lama Wik Efesus. Bagian napawaluhon ruas napida. Mamuka sadarion Minggu 10 Agustus 2025 Pidda Huria Sian HKBP Depok Sada keluarga Henry Martua Simajutak inata Hotline Mei Boru Tambunan Rap Dohot Sahalak Yanakon nir sadawalu 60 Nasian Wik Getsemane. Nasida Pidda Tuhuria persiapan HKBP Arko. Bagian napasiahon ulos hatuaon. Di hari Minggu 24 Agustus 2025 di Parmingguon Harian Manang pukul 10
pasahaton ni huriat do ulos hatuaon turuas naung gonop marumur 70 tahun. Turuas naung gonop marumur 70 tahun jala mangarade majalo ulos asa di pasahat ma data dohot guarna sida tu situa wik partangyangan nabi. Bagian napa 10 konven pangulan aku tiki di hari Senin 10 Agustus 2025 patupaon nado konven pangulan agok tiki distrik 20 Lude Boskap maringanan di HKBP Citra Indah Jonggol. Bagian nasab pasapuluh sadahon seksi Paropuan pojok UMKM Paropuan HKBP Depok Sada. Mamukan di hari Minggu 6 Juli 2025 nunga di Patupa seksi Paropuan HKBP Depok Sada pameran dohot penjualan produk rumah tangga na paradehon makanan pahean dohot na asing maringanan di lapangan parkir gereja. Bagian na pasapuluh duahon laporan rekap dana pembangunan. Laporan rekap perhepengon bidang dana panitia pembangunan Nehuriata di bagasan mingguon Boima Itaida di layar multimedia. Panitia pembangunan pasahaton Mauleate Huhut Manosoi Tuganup Ruas asa pasahaton guguan manang tok-tok ripe dohot janji iman tu pembangunani marhite situawik pertangyangan manang tu rekening ni panitia pembangunan asa marhite namar gugu ganup ruas ni huriata boima marture pardalanan ni pembangunan ni. Bagian na pasapuluh toluhon panitia pesta gotilon HKBP Depok Sada tahun 2025 duk sipul tiktingon tapai ihut-ihut ma panorangion na pinasahan ni panitia pesta gotilon HKBP Depok Sada tahun 2025. Bagian napa 10 ton ralat warta keuangan. Di warta keuangan halaman pitu bagian pawaluhon pelean bulanan. Di wik Kapernaum tersurat. Keluarga Nyonya Tapubolon Boru Raja Guguk Nir Pitu Sada. Jalan Turi 2 nomor 24B Depok Timur. Tersurat PB bulan Agustus 2025 Sasi Tonga PB Januari Desember 2025. Bagian na pasapuluh limahon tikting naso jinahahon dohot barita parhepengon tajahama di warta elektronik manang di warta cetak na pinarari ni huriata songonima tikting masa di bagasan huriata di bagasan minggon saya di pasu-pasu tuata may tau sangap di guarna. Naik pertikian hufasatami tu panitia gotilon. Horas marihita saluhuna. Dison hami jongjong sian panitia na mewakili panitia pesta gotilon lau pasahatos songo sosialisasi manang panorangion. Na pinarsangapan ima songon amanami amang padita stolus na pinarsangapan akka amang parhalado ina parhalado akka natutu ni huria suang nima amang do inang do akan aposo saluhuna dison rodo hami songon pasahaton sosialisasi manang panorangiot taringot tu pesta gotilon nanay pamasauta ditiki naneng ro na berjulu tantangan keuangan dot harapan baru. Dalam beberapa terakhir ini, HKBP Depok Sada mengalami fluktuasi keuangan. Tabotora amang inangate bahwa 2 tahun terakhiron cukup memerlukan perhatian do tantangan keuangan HKBP secara keseluruhan tanpa terkecuali HKBP Depok Sada. Jelebur rata-rasahon bahwa ada sedikit perlambatan di angka program-program. Nang penyan dipatu pada angka beberapa efisiensi. Alani dibayan huriat tado menyikapi pesta gotilon
asa songon penghimpunan atau pengumpulan dana asa bui merdala sudi aka programi tuaka tahun namangihut. Mungkin ada pertanyaan di antara kita. Bolong atabo tu pemasukan pengeluaran sekian, buasa dang ta orui. Ini hal yang mendasar. Alani ima manginang diharap pedo partisipasi ni aktif ni akka hita ruas ketika melarong akka udangas songon rapok huria termasuk pamasukon akka ide tu akka hita bahwa rapat huria adalah diberikan akses yang seluas-luasnya kepada kita semua masing-masing untuk ikut berkontribusi mengalian akasaran dohot ide. Jadi Pesta Gotilo tahun 2025 diharapkan asabui pungu akadana na rikot tuaka pelaksanaan program dohot akadana operasi ini kerjata. Na paduahon Pesta Gotilon sebagai wujud syukur dan kebersamaan. Pesta Gotilon dan sekedar penggalangan dana melainkan momentum spiritual dan sosial untuk mempererat kebersamaan jemaat dalam semangat syukur atas semua berkat yang diterima selama tahun 2025. HKBP Depok Sada akan menjalankan Pesta Gotilon dengan rangkaian acara yang dirancang untuk melibatkan seluruh kategorial, wik dan lapisan jemaat dalam bentuk Pesta Pragotilon dan Pesta Puncak Gotilon. Jadi napatuluhonan non yang ketiga jadi benotar non malam nada dan nada omasong bentuk Pesta Pragotilon. Sebagai pembuka, rangkaian Pesta Gotilon akan dilaksanakan malam nada dan dana pada Minggu 7 September di Convention Hall Ronatama. Acara ini menampilkan semua kor ataupun hiburan dari berbagai kategorial, baru dohot artis manang penyanyi level nasional Batak menodisi asabui kita bergembira bersama sebagai malam nada dan dana. Napa paton pesta puncak Pesta Gotilon, ibadah dan persembahan syukur. Puncak Pesta Gotilon akan dilaksanakan pada hari Minggu 26 Oktober di Geraha Ronatama. Acara ini akan diawali dengan ibadah syukur, makan siang, persembahan silua dari setiap kategori dan wik, penampilan tortor, lagu, dan penyematan ulus. Tuaka amanami dinanami nasi hol rohana diulusi ditiki bui madohot berpartisipasi. Sebagai penutup akan diadakan pembagian door prize yang diharapkan menambah semangat dan sukacita jemaat. Napalimahon program dana, amplop ucapan syukur. Diestimasi ini huriata butuh masih sekitar 800 juta. Nalau si pakyota tu acara tahun baru sosial dohot akasi palas roha dohot akana asing. Jadi mulai memerdala di mingguan songon amplop ucapan syukur tok lebih sebesar 700.000 rupiah. Mungkin narong kita merasa belga me berat memang berat domang belga don alai marpos niroha mahita jala di sope panitia membuka ruang tua manami inanami namang lian ugeleng manang ubal gasiani alai ima songon harapan di panitia 700.000 ma nabawi situ tupota songon nakining belga don namang inang alai pos roha marbisuk mahita seluhutna dibaga sa pos niroha setuhatai na budang na tu habis na hita mulo tapasahat akasi songoni. Na paunopon program dana di samping ni adong do aka program dana nasing ima songo mabay kupon dohot hadir prize dohot aka bazar nabi na ni padada ni aka inanami ando separo puat dohot aka kategori nasing dohot aka parcel. Na papituhon program dana ima malam dada dan dana. Jadi di malam dana dan dana yan non dipatu para non songon tamu spesial dengan harapan arong kontribusi sekitar 4 juta. Jadi on bu dan pasahato tatu kata dong ta memang nama sihol rohara songo pasahat tu gereja ala on madana nalau si pakyota sebagai bagian ni 700 juta senakngani. Diharapon bolong aburan non pungu atar sekitar ono pulman 70 halakan non songo tamu VIP babui mahulan
Mari di dohot ma-request lagu kita di sih lebih santai. Napawaluhon persembahan silua kategorial dan wik pertanyaan di acara puncaki patu potal song nasomal ima silua sian setiap kategori dohot wik pertanyaan sebagai ucapan syukur atas berkat Tuhan tahun 2025. Penutup Mamanginang, mari bersatu dalam sukacita dan syukur. Pesta Gotilon HKBP Depok Sada tahun 2025 merupakan momentum penting untuk memperkuat kebersamaan jemaat, mengucapkan dan mempersembahkan syukur atas kasih karunia Tuhan yang diterima dan mendukung keberlanjutan pelayanan gereja. Jadi song ni Mamanginang, song panarungan nami, tajalo, tabigi, tatangyak kumay, di bagasa dame, dohot labo ni roha. Iman na buhita persahat tami, saya tuhat tama na masu-masu hita sa luhut na. Mauli hati. Ikaw
Tuhan Yang Mahita. Dameni debata na sumurung sian saluhut naroha, imana mangaramoti akka ate-ate muna dohot rohamuna. Di bagasan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Oras madihita. Mulai tema akka manginang sahur mahita dot debata marhiti hatana jamita di minggu sadarion denet sian pesalmen 33 ayat 12 sahat rodi ayat 22 hujaha madihita martua ma bangso namar debata hujjahoba bangso na pinilitna lau ainonna manatap-natap do Jahoba siap banua gijang marni da jolma manusia sudena manatap-natap do ibana sian ojahan ni habangsa dopak sude pangisi ni tanoon ibana do menjadi honrohana sida sudena dia toy do sude pabahenan nasida i dada hina deak ni parangan pamonak kondraja dada hina tibbul ni gogo paluahon nabigu pangalecem do nang hoda panupahi jaladang hina tibbul ni gogo na paluahon ibana idama sai 00 do mata ni Jahoba tuakka nama kabiari ibana akka nama kalunguton asini rohana asa di palua tod dinasida sian hamatean jala di pangulu nasida di haleon sai di halunguton rohanami do Jahoba ibana do panupahi dohot lobu-lobu nami ay mga sahon ibana marlas ni roha dohami marhaposan tu gowarna nabadiai dohami say pasonggo maasin ni roham tuhami ale Jahoba hobar tu pakkalungutonon nami diho ima sahatna urian itu hatta manatap-natap do Jahoba sian habangsana las niroha doi manang kesulitan dihita karena Tuhan melihat semua yang baik dan yang jahat yang kita lakukan. Menatap-natap debata, saya bayangkan seperti ini ketika seorang orang tua rap dohot yanak konna marmeami manang dari dia mak katakanlah di taman nang pe merlujung ya kan anai merdele tusan merlujung tusan ala yang gona torasna sai ditatap-tatap do gelengna takut jangan-jangan jatuh ke lubang takut jangan-jangan digigit ulat takut jangan-jangan pergi ke jalan kena tabrak. Sadok orang tua biasa selalu matanya tertuju kepada anaknya. Apapun yang dilakukan anaknya akan dilihat oleh orang tuanya. Songonidu mulai dok menatap-natap do Jahoba sian habang sanai tu sude natinopana. Termasuk saat ini. Menatap-natap do Jahoba sian habang sanai marnidahita naro marsobba mamuji debata di bagasan tikion. Tuhan tahu apa yang sedang kita kerjakan. Aidang holan pamatang tahun ditatap-tatap debata. Didok dituruputai ibana do manopa nang rohana sida sudena ninna. Tuhan tahu juga apa yang ada dalam hati kita. Sedang bagaimana hati kita? Sedang susahkah? Sedang ada pergumulankah? Sedang menghadapi persoalan dohitan wain? Sedang adong do nagodok di rohata? Manang gok las ni roha dohita? Gok ulop-ulop dohita? Di boto de bata
ahana di bagasan rohatta dohot pikiratta. Lasni rohar bulud dihita kamang. Bahwa sepanjang kehidupan kita Tuhan tidak pernah melepaskan pandangannya kepada kita. Mulai dok menatap-natap dada holan di bereng sabing, tetapi Tuhan juga memelihara, mencukupkan di sarihon, di parade akan arikoti, seperti orang tua songon ama tu anakna na paradehon akan arikot di nguluna. Alanido di dok molo tajahan di ayat seda di trup ikejang turput tahun di dok sasitong na di si marulopolo mahamu ale akka partigor. Bersukacitalah karena Tuhan tidak pernah melepaskan pandangannya. Nakia masohot parmerengan ni debata. Di boto do na sedang susah, di boto do sedang merlas ni roha. Tuhan tahu kita sedang menghadapi pergumulan dan Tuhan tidak akan tinggal diam. Dan pasobon ni debata kita di dalam kesusahan. Artinya Tuhan menyatakan dirinya bahwa ia selalu bersama-sama dengan kita, selalu peduli dengan kita, mencukupkan apa yang ada pada kita, meskipun terkadang kita menghadapi kesusahan, tetapi Tuhan tidak akan tinggal diam. Gabe attoanna dohita asamelu asian hasusani. Jadi upat orang sawatik dalam hubungan datu pesta gotilon naknya tiamang. Sebenarnya apa itu pesta gotilon? Tidak hanya sekedar supaya kita bersama-sama manortor marlas niroha, mamelehon peleatta. Dan holani pesta gotilon. Pesta gotilon adalah pengakuan kita bahwa memang segala apa yang kita miliki, yang kita nikmati ini adalah pemberian Tuhan, maka kita mengucap syukur kepada Tuhan. Tapi lehom ma pilihan nauli, tapi lehom ma pilihan nadinggan, ay marharor wasani bena dusudi, alani pas iko pasahaton pilihan hamauliateon nirohatta, bahwa kita mengakui bahwa Tuhanlah sumber segala berkat yang kita terima. Ido pesta gotilon. Alani wajib do diulahon bangsa ni debata pesta gotilon. Setiap orang yang mengaku bahwa dirinya hidup adalah karena Tuhan yang memberi kehidupan, bahwa dirinya menikmati segala kemurahan, fasilitas, si panganon, si inumon, para biton, si debatadoi, molo ido diakui ibana, iko pasahaton na pilihan na to debata. Alani, molo dang mengaku hita bahwa si debata haroroan ni si lehon-lehon ni, dang pola do tita pesta gotilon. Alay ta ingot makonsekuensina. Kalau kita tidak mengakui Tuhan yang memberi, maka Tuhan juga tidak akan memberi lagi. Tuhan akan menstop aidang di paratop roham na au harorowan nya kasih lehon-lehon na dihoy inna di batatu hita. Ido pesta gotilon sehingga baroma akka bangso ni debata, akka ruas ni debata, pasahatton hamauliation na. Dulu itu adalah setiap panen. 2 kali panen. Jadi pesta pondok daun ini 2 kali. Alai nuaing dang pola 2 kali be di baik kuria. Nang setiap bulan panen di baik debata gudangan akar wasi. Sehali do di baik huria. Pesta gotilon. Tu dia pesta gotilonon. Kemana hasilnya? Molo na jolo ima balajoni halak lewi dohot operasional ni huria. Mulai dok amang ketua panitia naking asa adong si pakeota lau tu operasional ni huria. Molo dibeli di dok untuk perbendaharaan bait Allah. Ido pesta gotilon. Jadi sotong so
taat tu si lapatan di pesta gotilon sotong gabineang rohatta. Karena Tuhan melihat kita ditatap-tatap dohita ahana tajalos ya debata jala ahana sedang taadopi. Maka kita tidak bisa berbohong kepada Tuhan dengan mengatakan, Tuhan, kau tidak memberikan apa-apa padaku. Nang mungkin nota. Ay dilihat do dihita si panganon si numon dot parabito. Di leon hahipason. Tebe-tebe ni gudang nai dak kabilangan di leon debata. Alani difasilitasi huria ma hita lau ma pasahaton piliatai di guari ma di partikianon nuaing pesta gotilon. Itu amang pesta gotilon. Jadi tidak hanya sekedar mari kita memberi persembahan kepada Tuhan. Kita sudah setiap minggu memberi persembahan. Tetapi itu adalah didorong dengan pengakuan Tuhan. Engkau telah memberikan berkat-Mu kepada kami penuh rahmat. Maka inilah persembahan kami kepada Tuhan. Di leo ma pilihan na muli na duminggan. Jadi molo didok holak kepeng molonin na yaitu sah-sah aja. Asal masih kita menerima hatan di bata mandok hope hola na mangido mulanin na. Karena itu memang untuk perbendaharaan bait Allah. Jadi jangan ada yang merasa itu menjadi sebuah beban, itu menjadi sebuah problem, persoalan. Orang merasa songoni. Ai molo tapar hatopot do de paso-paso de batahita dan kita memberikan persembahan syukur kita kepada Tuhan, maka Tuhan juga akan menambahkan akka si lehon-lehonna pasu-pasuna dihita kamanginan. Diboto de batado kekurangatta. Diboto do kesusahatta. Kalau kita memang susah, Tuhan tahu kok. Ay manatap-natap di bani sebenua gijang. Odo Tuhan, natar leo kami. Ay susah do hamin waing. Nin nahita rupani. Itu sah. Dan Tuhan juga senang mendengarnya. Songon na pinilihon ni ina na mabelui. Ola no odo Tuhan, natar bainau. Inda dilihat tulurimis las dorohani Yesus molo jujur molo distilan turput tahun molo tigor hatatta tikos aliu nang tadok odun na terbaik kami susah dohami inna hape gok dilihat debata pasu-pasuna ido amang inang jadi molo nuay ngatong dang tu halak levi be ay hami do halak levi na doon nay pangula di Bagas Joro ay molo na to hami nga di setor huriyahinan setiap hari Minggu dungiro sian pusat di tundapo pe misal na 3 miliar dang gabi do hono berarti naik ma parbalajon ni padita enggak bamoro di panitia sagu hati itu syukur-syukur. Kenapa? Ya seperti saya katakan tadi, Tuhan tahu. Bahkan Tuhan melihat apa kebutuhan kita. Narikok di kita. Hujaha jo salinay naking tung takas didok di turpuki. Di asa sa polisia asa di pelua tod dinasida sian hamatean jala di pangulu nasida di haleon atau siamudu haleon musim paceklik molo dihita nuaing bulan tua ninna ini bulan tua amang ninna kebetulan pesta gotilot Taipe tanggal 26 di bulan tua di akhir minggu Oktober. Tapi apakah kita akan menjadi susah karena itu bulan tua dan kita harus mempersembahkan persembahan kita? Kupikir sonak kindo norokone. Setiap bulan dohita di pasu-pasu di bata nadeba.
Moro di pertiga-tigaan setiap hari. Moro na karejo, karyawan di kantor dan lain setiap bulan. Moro di bisnis, ya mungkin ada sampai 3 kali sehari. Tidak pola sebetulnya gede beban. Nang tanggal 26 sutung tadok korupani holano dari bulan tua. Berarti setahun ini di mana berkat Tuhan yang kita terima? Ai di boto de bata doi, ditatap doi. Tuhan melihat dari atas semua apa yang kita lakukan, apa yang kita kerjakan, termasuk apa yang kita dapatkan melalui berkat Tuhan. Alani di tema tahun neking Sai 00 do mata ni Jehovah tuakkan nama kabiari ibana. Isi nama kabiari debata. Hita akka hitoma na boy dohonon nama kabiari debata, yaitu yang melakukan apa yang Tuhan perintahkan dan yang menjauhi apa yang Tuhan larang. Ido molo nadidok makabiari debata. Dia hormat kepada Tuhan sehingga di hadapan Tuhan ia akan bertekuk lutut dan mengucap syukur dan memberi persembahan dan melakukan perintahnya. Itulah orang yang takut akan Tuhan. Jala saitusido didok 00 mata ni Jehovah. Kepada mereka itulah Tuhan memberi perhatian yang lebih. Imam menurut terjemahan secara harafiah, secara sederhana. Kepada orang-orang yang takut akan Allah, maka Allah memberikan perhatian yang lebih kepadanya. Kepada orang-orang yang memang menuruti apa yang diperintahkan, yang difirmankan Tuhan, sehingga mereka mendapatkan anugerah yang berkelimpahan dan mate ditongani haleon ninna. Tidak kekurangan meski musim aha molo bahasa Indonesia nate. Musim paceklik Indonesia hubigi. Alir ko botok nai. Molo bahasa Batak na di masa ni haleon molo ninna masa-masa bahwa stok hampir habis. Masa panen belum datang, ima masa haleon. Molo na waktu si hami na julu. Ditiki ihuta hami, molo ala pangula na tuwe-tuwe, saya dong masa haleon. Setiap musim ada masa haleonnya. Masa-masa stok di rumah, di lumbung padi sudah hampir habis. Tetapi panen belum tiba, itulah masa ni haleon. Alanido didok debata naking jala di pangulu nasida di haleon ninna. Tuhan tetap memberikan kehidupan di masa-masa sulit kehidupan kita. Tuhan tetap mengalirkan air kehidupan di masa-masa orang-orang tidak mendapatkan kehidupan lagi. Tetapi Tuhan memberikannya kepada orang yang takut akan Dia. Tuak kajolma nabak kabiari debata. Ido banaidok tusidon 00 si malolong manang mata ni Jehovah. Perhatiannya lebih kepada mereka sehingga Tuhan tahu kesulitan, kesusahan, sukacita, penderitaan, sakit, penyakit, manang na dia pe na sedang taadopi, Tuhan tahu. Jadi molo diboto debata itu artinya bahwa Tuhan akan memberi pertolongan. Kalau Tuhan tahu itu artinya bahwa kita tidak hidup sendirian di dalam masa-masa sulit. Karena ada Tuhan yang selalu memantau, melihat songon sahala ama tuan akonna songon dicerita naking. Dakia di pelua sahalak ama matana sian anak konna molo marmeami. Tuhan juga ternyata lebih dari situ amanginang. Alani marhite turpukon. Bagaimana kita mencuri hati Allah, mencari perhatian Tuhan, maka takutlah akan Tuhan. Bagaimana kita supaya dikatakan orang yang takut akan Tuhan, maka tunduklah kepada apa yang Tuhan katakan.
Ulahumma akan anidok ni debata. Porsia mahodi debata jalan marhapos aku tu debata. Ay memang mula so porsia jaladang haposan, semua perkataan Tuhan tidak akan berpengaruh, tidak akan ngefek kepada dia, tidak akan berdampak kepada dia. Tetapi orang yang takut akan Tuhan, dia selalu akan memuliakan Tuhan dan selalu dengar-dengaran dengan apa yang Tuhan katakan. Hatta asa dohot tita. Sebagai orang-orang yang selalu diberikan Tuhan perhatian yang lebih. Setabi asa nol mata ni Jehovah tu hita. HP usahat debata. Ido hata ni debata. Nol matana tuaka nahina holonganna akan nama kabiari ibana. Jadi unang halang hapor sehota akan manginang. Saya mengatakan bahwa hita dok kana kabiari debata. Buktinya apa? Bataulah hoddo parsuruan ni debata. Roma hotu bagas joro. Maredia ko dari papituhoni. Marpungu maho marsobba. Bahay maari na penerbedia ni bedia din na tapatupa doy. Alay unang holat di si. Jangan tanggung ketaatan kita. Jangan diaka nanidokna. Jadi sehingga kita punya pengharapan kita layak memiliki pengharapan bahwa Tuhan memang selalu ikut ambil bagian di dalam kehidupan kita untuk menolong kita. Alai moro somar habiarat do ita tu debata. Boharo baino tama kirim asal moro hani debata tu hita. Itu menurut saya terlalu naif. Dia tidak percaya kepada Tuhan. Dia tidak mau melakukan apa yang Tuhan perintahkan. Kok tiba-tiba dia berpengharapan bahwa Tuhan akan melimpahinya dengan kemurahan? Itu iman yang naif. Sebab Tuhan akan matanya tertuju kepada orang-orang yang takut akan dia. Saya diurupi di batahi kita. Lau mangulahon hatana. Saya didongani di batahi kita. Lau patupahon akan nadinggan nasinuruna tu hita. Saya diatoi de batahi Jehovah Tuhan nami. Saya dipakulingi hoda hami marhiti hatam. Nalau pahicaton haporsiaon nami. Jala pai baruhon nang panguloyon nami haporsiaon nami. Jala dihirpasi ho hami Tuhan. Asa saya marhabiarat tu ho hami. Alani Tuhan, takas dohu boto hami holongmu Tuhami. Saya pataba-taba ma Tuhan holong mi, marhite na urupanmu hami di ngulu nami siganupari. Donganan mu hami Tuhan dia kaulau do dinasa panggulmito ni ngulu nami. Asa say holan na patut siulaw nami hula hami. Sa margogo hami pasidikon akka na dihasugo roham. Asa senol matam Tuhami songon tu akka. Dongan nami na makabiariho. Paso-paso mahami di ngulo nami siapari. Patabadab Tuhan si lehon-lehon tua panitia gotilon. Alan itu pahi makaulaw nami sudi ruasmi ali Tuhan. Asa hubuah kami pilihan nami akan umuli. Pabar tuha porsiaon nami. Pawahodo si lehon nasa nauli na dingga di ngulu nami. Asa pasatami Tuhan na mulation ni rohanami. Asa totong pangusehonom maka dengan dibasang. Marhite pesta gotilon. Marhite ulaon di pesta di pembangunan ni Huriam. Marhite kaulaon nang di ulaon kategorial. Rodi sude ulau de tongani Huriamon. Parar mahami Tuhan. Alani patau jala pargugoi mahami. Bohali hami marhite kanarikot si patupaon nami. Sian hodo haroroan di saluhut nai. Atong songoniman ang keluarga nami upasatami tu paso-paso akadat dana na memet satu nama godang. Kana marsikola.
Patu gogo dinatoras lau manguduti sekolahnya kaya nakonna. Urupya kaya nakonna nami na sedang kuliah, na sedang berjuang mencapai cita-citana. Ikokoda li Tuhan pargogo di nasida. Asa tahu jala pakyom mo nasida mo siya para romo. Gabi ulam di huriam, di masyarakat, di negara nami. Muliatin ma Tuhan. Gudang kaya nakonni ruasmi. Naung tarpai madak kasarok kami toddi. Saya patuduhon jala lehot tu nasida akasarok kami toddina naung pinaradim. Paso-paso mo ka rumah tangga naso tubuhan anak do tubuhan boru dope. Asa seorang akadadana di rumah tangganya kaya nakon nami akadongan nami na saya makirim di hasa seorang ni dana di keluarga nasida. Paso-paso mo nangakana tua-tua nami akan nang tibo umurna lehonomu tok tonggogo hahi pason sai totong ali Tuhan para romo nasida para memeho na kanauli na dinggan na lao patubuhon na porsiyaw na kasuddo na poso lumobya kapaparan na mauliate madiho Tuhan paso-paso masakap ni huriam di pesta gotilon sudia kapanitia ajaramu parbisuhanmu asa ko bartolomon ni roham mardalan sa luhudna paso-paso makaruasmi dinanaing para dihudiri pasato na kapilian na tuho di pesta gotilon so ni manang akapanupahyon ni ruasmi di akaulaon pembangunan iko marsangap dohali Tuhan marhitihami alani useho dengan nibasam asin ni roham paso-pasum diganub akarwasmu nasay girgir mangulo iho mauliatin madiho Tuhan sesaom mo kadusa nami o kapangalosyon nami buda nga kakurangan nami Tuhan lumobi tahe akka anakon mo nuaing Roma buwan akka anakon nasida na yung tardidi to adopan mi anakon mo do'y Tuhan di basa-basa hokko to nasida alani kon horo na puna nasida o mali Tuhan na para diyon masa depan di nasida pargogoy jala ajari kana toras na mangajari anakon na asa gabi sioloy ajar jala gabi anak na marhabiarat tuho akka anakon nasida mauliati madiho marsangap marmulia maho Tuhan di sudi ngulu nami marhiti sudi kapabahinan mi sa jalo matangiang nami jala uloy mapangiduan nami mga sahon holong mi hami mangido di bagasan Jesus Tuhan nami amen. Tapasa mapiliata hut mahita marede nomor 120 elu. Dina
Buriani tu hatta saat kita tu acara pendidikan nabadia tu walu halak poso-poso. Tapada di maru hatta marede hita sian bukede 146 ayat sada dohut 2. Di ayat 2 non jongjong ma sude natoras ni natardidi. O Jesus na tardidi do poso sai rumamali ut manjalo di moana torasna nasida vetuson ai dai pasatona tuoda danako. Martangi yang mahita. Alea manami nadi banua gijang narodo hami tujulum mabuan akadat danakon. Saya si maroham jalo manasida gabi anakonmu pasu-pasu jala pergogoi manasida mangeahi hanguluat sugut marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Amin. Atong hamu kadongan nama buat danak sididionon tangihon hamu mah hatani Tuhan Yesus. Lau mahamu tu lihat portibion ninna madok akasisianna podai hamu manasida podai hamu masalut bangso di hamu manasida tu bagasan gowar ni debata ama dot anak dot tot di porbadia ajari hamu mangaradoti saluhut nahuto nahoni tu hamu jala ingot ma sai dong anakku do hamu rasi rasa ro ajal ni hasianganon manangise na porsea dohot ni didi dapotan hanguluan alai na so porsea honauhum sugut tangihon hamuma dot hatana tersurat di surat ni si Markus adong maka nama boda danak tu Tuhan Yesus asa di jama alai dipisang akasisian naima nama buani jadi dong dida Tuhan Yesus si sugo marohana di dokma lawas samu maka danaki rotua unang orai hamu nasida ai dia kasih songonido harajaon ni debata na tutudo na hudokot hamu manangisi pe anggo sosong dadana kibana majalo harajaw ni debata dang bongot ibana tusi dungi di haul maka dadana ki dia peho matangan na tunasida mamasu-masu nasida atau ngatidak konamu majolo hapor siautai rap mahamu. Atau ngalusiamuma hata nahusukutonon. Di pangido hamuno aing didion akadat danakon tubagasan ni hina porsian muna. Beha naulo do hamu mamodai anak kon munaon asa diboto jala dihuton nasida hata ni debata. Naulo do hamu marsuru nasida tu gereja do tu perguruan ni huria Protestan. Asa gabi ruas na mangulu nasida di Tuhan Yesus Kristus. Atong tapasahat manasida tu debata marhiti-hiti padidion na badiai hudul mahamu las Roma marsasa halak sasa keluarga tujulu.
Ale Brian Bajarnahor, udiri maho tu bagasan gowarni di bata ama. Do tu bagasan gowarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan gowarni tod di porbadia. Amin. Sadiramoti Tuhan di bata maho di habobokot mon tu bagasan harajau ni di bata sa ro di salilingna. Amin. Ale Marcia Gretana Elsefa Simamora. Udiri maho tu bagasan gowarni di bata ama. Do tu bagasan gowarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan gowarni tod di porbadia. Amin. Sadiramoti Tuhan di bata maho di habobokot mon tu bagasan harajau ni di bata sa ro di salilingna. Amin. Ale Alexa Nora Indira Nadabdab. Udiri maho tu bagasan gowarni di bata ama. Do tu bagasan gowarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan gowarni tod di porbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan di bata maho di habobongot mon tu bagasan harajau ni di bata sah ro di salilingna. Amin. Ale Matthew Putra Galma Siaturi. Udini maho tu bagasan gowarni di bata ama. Do tu bagasan gowarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan gowarni tod di porbadia. Amin. Sadiramoti Tuhan di bata maho di habobongot mon tu bagasan harajau ni di bata sa ro di salilingna. Amin. Ale Zenata Yemima Rolas Borusigalingging. Udiri mau tu bagasan gowarni di bata ama. Do tu bagasan gowarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan gowarni tod di porbadia. Amin. Sadiramoti Tuhan di bata ama hodi habobongot mon tu bagasan harajau ni di bata. Sa ro di salilingna. Amin. Ale Aldrik Michael Huta Barat. Udiri maho tu bagasan gowarni di bata ama. Do tu bagasan gowarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan gowarni tod di porbadia. Amin. Sadiramoti Tuhan di bata ama hodi habobongot mon tu bagasan harajau ni di bata sa ro di salilingna. Amin. Ale Daniel Gevano Oscar Siahan. Udidi maho tu bagasan gowarni di bata ama. Do tu bagasan gowarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan gowarni tod di porbadia. Amin. Sadiramoti Tuhan di bata ama hodi habobongot mon tu bagasan harajau ni di bata sa ro di salilingna. Amin. Bata ama. Do tu bagasan gowarni anak na Tuhan Yesus Kristus.
Do tu bagasan guarnitor di perbadia. Amin. Sadiramoti Tuhan debata mahodi hawa bongot mon tu bagasan harajaw ni debata sa ro di salilingna. Amin. Jongjong ma natoras ni na baru terdidi. Marta jala kabi panean di hanguluan na saliling nililing na. Asi maroham do diakan natoras ni danakon. Sai pargogoi jala ajari manasida manugunugu danakot tuho. Asarap nasida taruli diaka arta ni harajaonmu. Amin. Jongjong mahita saluhut na maride mahita sian bukwede 147 ayat 5. Peliata tu debata martangyang mahita. Ale debata amanami nadi banua gijang hodo harorowan ni salut si leon lehon nadinggan. Dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasatami masian nani lehon mi tuhami pelian nami tuho. Saya jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asaw para siyang hami pelianon pati pulon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam do di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutad dahami godang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliati tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana dilewati Manami nadi banua gijang saya pinarbadia maguarmu saya roma harajaunmu saya saud malomoni roham di banua tongaon songon nadi banua gijang leon matuhami sadarion hanguluan siapa hari saya sama dosa nami songon panisanami di dosa nidongan namar dosa tuhami unang hami tugihon tu pangujunan palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho disodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho didopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasaorhon madamena tu todim. Amen.
Ingo madita sa laut na oras.